Ci khin ahih teh na tusuak vo ci in gen ngei. Halleluiah. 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 Tuni-in Nanpal Nipi, Zomi UPC in Nanpal Nipi ni dinga i ciapteh ni cidam tak hong zangsak i biak Pasian in minthanna pahtawina ngah ta hen. I biak Pasian in minthanna pahtawina ngah ta hen. I biak Pasian in vangliatna minthanna tang tawntung ta hen. Leitungah na a sem nuam hangin ah a sem thei lo cina tampi tak om hi. A sem thei lo sum le pai a nei vet lo zong, gilkial dangtak zong tampi tak om hi. A sem nuam vet lo, a bil ngong mahmah zong om lai hi. Min thu gengen ta le awlmawh lo om lai hi. Tua lakah Pasian in thupha a piak ding tata in sem nuam a, tua lakah nang le kei kihel kha ahih manin tua Topa minthanna ngah ta hen. Tua Pasian khutbetna tawh muak ziahziah ding hi a. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin sep theih lai sep pen manpha hi. Sep theih nawn lohte ka sem nuam cih pen sep theih loh mana a ci zong om a, a kisik zawhte a ci om hi. Mi pawlkhat pen a hauh laitakin piakhia nuam lo, a zawn ciang a piak ding om lohteh pia nuamin a piak ding om loh mana pia nuam a ci zong hi kha thei dingin ken lamen ing. Tua lakah Topa'n ei in kihelsak loin, i neihsate sit loin ah, i hunte sit loin, i siamnate sit loin, Topa hong piak thahatnate sit loin Pasian ading i zat pen Pasian a lungdam a, eite hampha mahmah hi hang, ci-in ah a masa in hong pulak nuam ing. Ni thupi, kha thupi a i ciapteh hun hong zangsak hi-in ah, tua ni-in ah ei teng i kihel khak pen ka lungdam hi cih tuni-in gen nuam masa ing. Lai Siangtho sim khawm leng, sim ut hang in ah, thulu zong honkhat guang in ah, hih a kituakin sim khawm thei leng. A hang in ah Lai Siangtho pen version Zomi ZIV cih mah, Sia Kam Khua Thang version cih mah, hia zong om in ah, kei bang version li khawng, ka mai-ah om hi Lai Siangtho. Bu li ta biakinn ah a pua den hi ngei. Ka hih tawh le bu nga suak lo dia, hih sungah Mizo Lai Siangtho om, Paite Lai Siangtho om, Kawl Lai Siangtho om, New King James Version om, Old King James Version om, NIV om, hih sungah tam mahmah e maw. Tua hi ciangin tua lak panin a kituak thei ding version khat kong teel ahih manin ah hih hong at zel ing ei. A kituakin sim ni le, khat, nih, thum. Paunak a lian 3 a neu 9. Na neihsate le nanpalte tawh Topa zahtak in. 10na ah, tua hileh na ansalte an tawh kidim ding a, a beel dimletin lenggahzu na nei ding hi. Pai, lawl hong keu baih si le. Pa min zang nai lo, hun kizang nai lo ei. Ka lawl aw, keu kei aw. Paikhiatna lian 23 neu 19 ena. Note in na anpalte uh lakah a tung masa pen Topa'n na Pasian uh inn ah na paipih ding uh hi. Lai Siangtho pen a neute A B C, A B C kici thei in ah, a ma lam i lak le A kici a, a tawpna lam i lak le B zong kici in ah, khen thum i suah le zong kikhen hi cih tua. Bang hanga hia pan A behlap hiam i cih khak leh Lai Siangtho i hih teh tua dana kikhen, a veka tangbupi la lo i teh cihna hi cih tua khat ngen nuam ing ei. Ki-apna nei ning ei le. Topa lungdam ung. Tuni anpal ni in ah Topa pawlpi sung cidam takin, ludam takin hun hong zangsak in ah, Hih ciang Topa phatna biakpiaknate zong hong zawhpih a, tunin na thu siangthote kikum ding ka hih manun, Topa keimah i muk le kam lungsimte nangma deihna bang pulak khia dingin kong ap ngiat hi. Kha Siangtho na sem inla, na minthan nading zatsak inla, Topa na gam zai nadingin hong zatsak inla, thupha kai nadingin hong thupha hong piaksak in ci-in Jesu Khazih min tawh thu kong ngen hi. Thulu pen an pal thupha hi-in ah, hong khahsuak mai vo, hehpihna tawh. Thulu ka got diamduam hi-in ah, hong khaito lai thei ding uh hia. Khatna pen Israel-te in pawi lian mahmah sagih nei ve. Tua lo pawi hau mahmah. Ei Zomite hong pawi i neih om ahi ve. Bang pawi hi leh no nuamsa pen nei uh a leh Zomi pawi ah. Nupite in bang nuamsa deuh nei uh a leh hih lamte dong dih ni. Bang e. Lungdam bawl pen ei pawi hi, Zomi pawi hi zenzen kei. Hong khem kei un. Hong hai bawl kei sin uh a. Nupite Sia Vung in Khuado pawi ci ei. Tuate pawl hi ei, Zomite pawi neih maw. Khuado pawi, Sialsawm pawi, Zomi nam pawi. Tua lakah bang pawi nuamsa pen cih bel thei tuan khang in ah. Khuado pawi khawng mah nuamsa ni neu lai in ah, sa kine te cih hi in ah. Tua dan mah a pawi pen Israel-te Topa'n pia e. A piakna ah om zihziah in ah tua lakah an pal pawi, first fruit festival. Khai gah pawi, an pal pawi. Paisan pawi om lai. Bang om lai ta no na theih ding uh a? Nipi kal khat pawi cih khawng om hi. Kal khat sinsen pawi. A tawpna a nuam lo penpen ding buk pawi. Kei bang ka lawppih loh pen buk pawi hi. Pentecost pawi cih khawng. Jesu min tawh tuiphumna pian Pentecost pawi pen tua ni a piang pan hi lo, Pentecost pawi ni a tua Kha Siangtho hong kibuai in tua mah a om om sa hi ve. Buk pawi bang pen bang hanga buk pawi piangsak hiam cih leh Israel mite in ah Pasian ompihna thupha a mangngilh loh nadinga buk pawi bawl unla, tua bang na bawl uh ciangin ah na inn uh om lo ding, gamlak pai ding, buk bawl ding, a kigak takah lum ding, leilakah an ne ding. Hi mawk hi ve. Hih bangah tu hithiat lo ding. Bang hang, tua mun lak panin Pasian in a nuamah a note hong koih hi cih phawk un, ci hi ve. Tua ciang pawi a bawl khempeuh pen Pasian phawk nadinga Topa in a bawlsak hi. Pasian i phawk nadinga Topa in bawlsak hi. Halleluiah. Tuni pawi zong Topa in Pasian i phawk nadinga bawlsak hi. Thupha i ngah nading bek hi lo maw? Tua hi cianga tua banga pawi a kihel laka tunin an pal pawi Topa in hong zangsak a, pawi thupi mahmah khata a zat, tunin i zat khak manin ah eite i lungdam hi ci hong pulak khia masa ing ei. Halleluiah! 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 An pal pawi a zang theite i hih manin nakpi tak lungdam huai hi cih tunin ah khatna gen nuam ing ei. A nihna, bang hunin an pal kipia hiam? Bang hunin an pal kipia hiam? An pal maw? An pal pawi thei ang maw? Pasian in Israel mite a pawi a thupi lakah a kalh khat ahi ve, bawl loh theih loh. Tua hi cianga ei zong tua hanga a bawl i ve. Mite in bawl i te cih hi lo. Pasian in hong kalh, Pasian phawk nading, thupha i ngah nading zong hi, Pasian kalh laka pa. A nihna, bang hunin an pal kipia hiam? Bang hunin an pal kipia hiam? I pu i pate in ah kum khatin lo khat vei, lo kho in ah kum khat in khat vei bek tuk tung ahi ve. Kum khat khat tuk tung i cih pen a thei lo, naupangten thei lo man ta tuk tung i cih pen. Tuni in ah gentehna en, tu laitak in ah Kawlgam ah khamlam ah vaimim kituh, buh kituh ahi ve. Tua i tuh pen khokho in ah buh bang a len October kha teh kila pan. Tua teng tuk tung kici. Vaimim ahih leh August kha teh kila i cia tuk tung. Tua cia vaimim i cih leh kum khat khat vei bek tuk tung. Tuni in ah tua hun lai-a Pasian in ah Israel mite a piak hi in ah, tua na khaigah na cinte hong tun ciang a masa penpen lo unla biakinn ah paipih un. Siampite ap un. Thu ngensak un, thupha piasak un. No nek ma in ci ve. Tua i ciang a anpal i cih pen ei nek mah a, tu laitak i pawlpiten anpal khai kituh hi ven maw huan ah. Tu laitak bangbang om ahi ta, a masa penpen. An kam om penpen maw, an kam. Facebook khawng an kam diangsak zakzak ngen uh ci-in ah. Tua ciang a nanan zong kei bang ngah khin e. Kine nuam ta i cia kilawp lua. Halleluiah. Pawlpite ne nuam ciang a la ne ngam loin biakinn nipi la kal khat khat vei bek tung ahih ciang a kei bang hong pi om man hi. Tua zah dong a an pala kipia nuam pawlpi ei. Halleluiah. Tua ahih ciang a ei nek mah a hong a nek hun pen i lawh masak tua pen an pal kici. Tua sangah a thupi zaw in a tun lo kikho nawn lo huan ah lam khat pat le khawng nei in. Tua zong sikhop mahmah hi lo hia tu laitak lam khat pat le khawng. Zo thei mahmah lo pawlkhatte bang huan a om om ei ciang a. Tua sangah i pu i paten maw kum khat khat vei bek tuk tung tun pen ei ah pen. Kal sima weekly, bi-weekly pen a tawm, a tam pen pen i ta, a susite bel ken zong thei in a kal closing kal nga i le kal guk khawng a sum tung thei in. Tua lo peuhmah pen a yang susite tua tun ciang a a lompi a hong khak zuaizuai zel sam i lo a mata. A beipa phial zong i dang tunin tam zel maw a check tawh. No a tamzaw pen company na sem hi na. Nai tha tawh na kisem a kal sima sum lut hi. Kal sima tuk tung hi ei hi lai-ah. A lamdang mahmah Pasian thupha i sanna. A yang kal khat phata le kal nih phata le na sem kei leng bel hong tung khol lo maw. Tua hi ciangah tunin i tuk tun pen kal sim hi ta. Tua hi ciangah ei bang Pasian in hong lawpsak mahmah in ah January kha khat vei a pia khin tampi tak om e. Tuni pen pawlpi ciapteh ni hi in a yang a beisa January kha a en hon khat in pia khin. Tua hi ciangah tuni in ah bang hun a pia ding hiam cih leh hi thei hi leh kum khat tuni i ciapteh ni a i kizawh zah tuni a piak dia i khentat ni limlim a piak loh theih loh a i geelna i zuih pen a hoih penpen hi. Sum tawh kisai maw? A yang anteh te level tuni ma khawng a anteh kilai ciang a la ne nuam ta ne kei leng zong vur gawp din se gawp dih ciang a tua bel a gen loh gen theih loh zong kikhiakhia khin maw tu zong hon khat tu liai luai a bawm sungah. A hiang sum ahih leh pen ei tatmat ni peuhpeuh pen pawlpi tatmat ni pen a siang penpen hi in ah tua ni a i piak theih pen a thupi penpen khai thak sum pal sum thak hi ci. Tua lo in zong a kikhia hon khat om. Gentehna nasep thak ngah, nasep a thak ngah in ah nasep a thak i ngah ciang a pawlkhat ten pia cih zong om ahi ve. Tun pawlkhat ten na sem nai lo in ah sangkah in tu sangkhak le pawlkhat high school man dingin sang na kha suak dingin hong zom pak kei la na sem lut leh ei ciapteh ni lo a zong kipia thei in ah. Tua hi ciang a hi thei leh an pal pen tua pongman i pai ni lo a i ngahte zong kikhia thei a, hi, ahi zongin ah pawlpi kimakaihna i thupi sim ni a tuni i khiat pen hoih penpen hi, cih sum tawh kisai in ah hong gen nuam ing. Ahi zongin tuni lo a i khiat zel zong siatna hi lo a, bang hang hiam cih leh en sum pen, pawlkhat ten lai-ip ah koih in, sawma khat koih in, sawma khat, anpal koih in, i sap cianga la in loh nawn lo cih zong tampi tak om maw. Kawlgam lam a nidang lai sum leitawi hat mahmah i sawma khatte pen sum ahi cianga a sawma khat leitawi leng zong ei koih hin la nget kul lo maw, a nei ei mah, a la zong ei mah, a loh lo zong, a loh kik lo zong ei mah hi zel in. Tua hi in ah, tua dan ahih manin ah nasep tua kikal a a pia nuamte pen a beisa mah bangah kikhak lo in ah kipia hi tawntung hi cih tua. Tua hi cianga khaithak ci e ve. Khaithak. Nasep na ngah den hangin kum khat khat vei pek, kum khat a i hih pen kum thak i hih singin ah, i kum zong khang hi to hi lo hiam a taw. I kum zong khang to, i naitha zong khan bek ciang. Halleluiah. Naitha khawng na khan uh teh zong en kidong ngam lo e maw. Note ti pangpang in a yang a la sawma kha khang tuan lo, anpal la khang tuan lo cih bang zong hoih lo e. Pasian in hih koih cia le ci ci di e maw. Na dang bang khat hi leh en bang lungdam ko kei maw. I koh pen khial lo, a yang a na i ngahna a khan mah banga Pasian a i piakkhiatna zong a khan ding kisam e. Halleluiah. I lung a kim bek hia, khut beng tawmtawm beng bek sin va tua bel. Nak bet dua zong ci ngam khang in ah. Tua hi cianga khaithak piak pen lungdam huai mahmah hi. A thumna, a bangcite pia ding. A bangcite pia ding. Kain le Abel in biakpiakna pia tuakin Kain in ah, Kain ko ci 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 leng Mangten bang ci ta, Cain ci a, Cain. Cain ci hiam aw, kha za pathang nuam cih dan ka gal zat a. Tua Abel pen, Abel mah ci mah taw. Abel. Abel ci. Tua hi cianga vanglak peuhmah maw, no zong thei nu cin Piancil lai sung hi na. Ei lawh ngei mah nuam zaw in ah no tuan nan sang un la, naupangten na theih kei khal. Kain le Abel in biakpiakna pia in ah, a piak cianga lungsim takpi tawh a pia pen Topan deih e. Lungsim takpi tawh piak pen maw. Tunin nidangin sum bang a kipiak ciangin kei bang nidang a uanthan hi in ah, uanthan cih cianga Kawlpau hi in, kumpi nasem cihna hi in, khasum ka san cianga ka piak ding pen tua sum lak pana a thak sitset tata teng hi ngei. Maw, a nin tata, a kikhepnena tata piak pen kei ka lungkim lo ve. No zong tua ci ding ahi ve, tu laitak sumpi pua in, sumpi bang i khek cianga a sia niangnuang a khia om vet lo, sum khek leng zong. Tua hi cianga i gen nopna ah tua na leng a maw i lungsim kilang ahi ve. Tua na leng i lungsim kilang. I piaknop dan bangzah. A tam zong ci pah keng, a tawm zong ci pah keng. Tua nangawn ah tu lai bel a sum tang kitun, leitung kikhangto mahmah in a sum tang kul nawn lo maw. Zel hi ta. Check zong van gik kisa ta, check khawng order leng sum tam ve maw. Check zong zatzat hun nawn lo, cash zong kipelh thei. Cash tawh sum piak zong a receipt om thei, om lo thei. Tua hi cianga min credit le ban a kaihkaihna a receipt om pahpah ban pana kicheck thei. Tua ahih mana tuni-in ah i piakte a bangcite pia ding hiam cih leh, an kam i piak leh zong a nuai-a a teh neu tata pia ding lo e. I lawh lak pa teh gol tata. Amen. Halleluiah. Lungkim hia? Hoih tei sam maw tua dan khawng. Pasian itna hi ven. Tua hi ciang a limci tata pia ding hi ci e Topa'n. A limci tata pia ding. An pal sung panin a limci pen teng le kei tungah hong kipiakna khempeuh amaute in tang ding uh hi. A limci pen teng ci sese ve, Ezekiel 44:30na. Ci tektek, a limci teng ci. A senah tata khawng, ei duh lo tata khawng khen cih bang hi thei lo e. Tua tata en ne zaw ding. Amen. I paih di, paih liang sang pen i cih khawng bel lem lo e. Nungin nidangin a khangnote kuai lai khua khatah sa seh sat in ah, a deih loh teng a zuak le khawng loin pai ci maw. Tua pen a lu khawng ahi ta maw thei lo khin. Zuakzuak in khawng loin pai e. A paih dih uh zuak ahi cia bang khawng dih maw taw. I paih dihte zuak lo ding, a hoihte bek zuak ding. Amen. Halleluiah. Aina, i paih ding khawng hawi khat lo ding. Tua hi ciah limci theithei pia ding hi. Tunin sum limci cih lian zong om thei nawn lo maw. Sum bel a limci cih le bel zalai khawng limci deuh e. Aina. Halleluiah. Halleluiah. Zalai limci deuh na sa uh a. Pek khat lai le zalai hong kitelsak le pek khat lai a deih zaw dih tengin khut lam sin vua le. Om vet lo. A haisa nei vua cing ci phei ve ua. Patung bang pek khat lai deih nawn khang a ci phial ta hi ve. Bihbeh mai. Naupang khawng zong pek khat lai maw, deih pha nawn lo hi tun. Sumpi nih ngen pek khat pia leng zong ut lo e. Tua hi cianga a limci ci, Topan a limci. A limci ci sia, ci bek ni ei kha ni thum. A ngeih zawn ci lai sin vua le. Zalai limci ei ve tu laitaka. A limci pia ding hi ci. Tumul khawng mette zong a sau theithei pia ding ci. Ezekiel Lai Siangtho sungah. A zomah bangzah pia ding hi mawk ai ve, bangzah pia ding. Kelek tang ciacia khawng pia ding maw le. Khat veiveite maw, i thupha en a piak kul ai ve. I ngahzah en a piak kisam veve. Bang hang hiam cih leh ei hoihsak zah bel hi ei, tua bel. Ken zong ciangtansak thei lo, upaten zong mattan ten thei lo, tuni zong ko ka kikupha an pal peuhmah kikum lo. Inn khan tua zah pel lo pia ding hi cih bang om thei lo, bel an khawngte building ai le bel hong kiseh gawp thei maw. Tu zong i building kilam thei nai lo cianga nasem khat, tul khat cih khawng pai hun khawng om thei. Ai-a an pal ai le pen sawmah khat i le zong sehsa ai ve. An pal bel kisehsak thei lo. Ai-a nga i ngahzah tungtawnah ei mahmah in ki-ap dingin Pasian zong dong mai ding e. Hihte pawl Pasian zong dong ding. Ahi zongin a kilawm a kituak bek kisam hi. Kum khat ai ding pen 20 cih khawng lemsam lo e. Lemsam lo. Thupha ngah zong 20, kum khat in 20 i a zah bangzah khat kum khat ngah lecin nan hawm thawh de. 20 a zah 100, 20 i a zah 100 bangzah hi ta? 2000. 20 i a zah 100, 2000 mata. Aina le. Khangsak thei lo nei vua le, kei nangawn in am veng aw, calculate. Hi mah mata a zah 2000. An pal thupha kum khat in 2000 i ngah ding pen 20 hi mawk e ve. A zah 100 cin tuat leng. Lai Siangtho ah a zah 30, 60, 70, 100 dongin cin. Tun bel a zah 5000 ci khawm ta maw. Pasian a pia diam thei khang, a pia kei diam thei khang tua bel i tawh kisai kei na. Kamsiam hin cin zong. Pasian thu hi ei tua bel kei tawh kisai kei. Topan thei ta hen. I pawlpi sungah maw, inn khat in kal khat a sum ngah khawng pek hi ei. Tuni hi lo. Tuni a bel pawlpi vaihawmna tawh piak. Tua lo a kal khat a pian neng a gawm sitset. Tawm lopi maw kal khat. Tua hi cianga kum khat ai ding i piak pen ngaihsun pha mahmah ding. Topa dong pha mahmah ding. Topa kilawm zah ka piak theih nadingin hong hilh mai o. Itte ta peuhmah pian kaih teh cih dan. Ka zat nading tam mahmah i teh cih dan. Tua dana thu ngen ding hi thei le maw. Pawlkhat ten pek nga khawng a pia nidang om ei. Khualam khawng zong an pal pawlkhat ten khakin aktui khat zong a lei zo nawn lo a khak om e. Tun Kawlgam bang maw, i theih dingin ah, ak, zo ak, a kikhawi a talgolte teng khat, tua zong na lei ding om nawn lo. Boiler a kici tua a gol piahpuah, a sa ni piahpuah khawng bel 60,000 maw. Tha om mel lo e. I boiler khawng i neknek hang tha om lo maw. A paina zong kithei lo. Lamdang mahmah van man khan dan. Tua hi ciangah bangzah pia ding cih pen Pasian dong ding. Korin nihna lian 9 a neu 6na ah, nangma vawh khaici nangman na tuh e lo, na vawh khaici nangman na at dinga, tam na vawh le tam na at ding hi ci e ve. Tua hi ciangah hi thei leh, hi thei leh kal khat a khia giapgiap ding mailam. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian a di pe di pe a en sum leitawi zaw tham ding. Tua hi ciangah tuni-in ah bangzah pia ding cih pen siaten khin khat, khin khat thei lo. Nai khat tha cih khong hi thei nawn lo. Tua pen ken sum, ken zong sum deih e. Siate zong mawtaw khong leisak leu cun ko ciahpih pah lel de. A yang a mai-ah khat veve no tuangsak ding nong leisak vua le maw. Mawtaw thum bang yang koih ding in ah ko hi leu cin tua no, tua ni bang tuang leisakte a mai-ah tuangsak ding ka zite a nungah tusak lel de. Ka takpi sawm pah nei vua le. Ka cihnopna, siate i sum ngah ding sang en thupha i ngah ding thupi zaw hi ve. Pasian maipha i muh ding thupi zaw hi ve. Nidangin kei ngah ding hi ci gen ngam lo, tun bel gen ngam lua. Sum tampi ping pia vo. No hau ding hi maw. Ko thunget di leiba hau mahmah hi lai ve. Ko no sum tampi pia pia, ko leiba hau. Tampi semsem, leiba hau semsem. Ko a dia leiba hi ve. Tua hi cianga hi thei le bel kal khat na hi kizo kei zong ni khat tha bek na semten khiat huai hi. Na sem khempeuh maw ni khat tha. Ni khat tha bang zai ta tu lai. 159 le cih khawng ai dia. Ci lel ni. Na khiat kei uh le tun denteng dong kik di kai. Sum dongte na kithawi kik sun va patung te boih. Sia Thang apsak in ah, den a Sia Khup in ah, Sia Thang apsak ni in ah lai tawh. Lai kung lai dal tawh. A zomah koi munah pia ding. Koi munah pia ding. An pal baw i pawlpi a khiat ding hi ei. An pal. Taktak Pasian a dia i piak an pal taktak i pawlpi a khiat ding ve. Bang hang hiam cih leh 90 kum in ah, 91, ai tam, 92 ci to vet ning in ah, ya upapa om in, ko sial, ka inntuanna ka pate nong pia in, ka sial hong suakte a pa hi in. A suak masa pen ahih cianga, an pal a ken pawlpi khia kai ve. Sial. A sial no khia. Pawlpi ya, kei ka nuphal pan sutno pate pawl tawh ka zon uh hi in ah. Ka zon lai uh a, sutno pa manlan dan bel. Gen leng zong nuihzak huai peuhmah maw. Khau khih in. Hat mahmah ciang, tampi tak khih ni, tampi tak khih ni, ci khau tampi tak khih. Tua cianga to hawl in kai zo nawn lo cianga satan satzat e khau. A zan tak ciang tai suah e maw. Mah zong leng zalzal kipum paih zak ngawp in leng kawm ah. Tun bel sut nawn vet lo di cia tai suahsuak e. Tua pana mang suak e ve. 93 cianga Sia Kai Khup in revival hong nei in ah, Ezekiel Sia Kai Khup, Sia Kai, Ezekiel Sia Kai, Sia Kai Khup Ezekiel bizoia in ah hong nei in ah. Tua pen ka khiat man lo. Siampite pia lo na hi ci a mang hi ci ve. Mang dildel. Koi lam tung cih kithei lo, zongzong lam mu zo lo, a pi bek mu e. Tua hi ciangah tuni-in i piak veve a mangthang ding pen Topan deih lo ve. I siate i biakinn mahmah paipih ding. Ei biakinn ah tut ngekngek ding. Tua hi ciangah hih lai-ah zong ci tektek a ve. i biakinn mahmah a paipih un. Biakinn mahmah khia tektek ding. Inn khawngah thugen hong siam khatpeuh, khual hong zin in hong phatphat khatpeuh maw, Kawlgam pan zinten phatphat dih ven. Laisai nen hoih mahmah hi lo, mawtaw zong na hau ngel ve vua, hong ci dih ve. A laisai na innkuanpih na tate zong hoih ngel ve ci, hoih ta kei le sum a deih man hoih ve ci ding, no zong hi mah ei ci pampam thei e maw. Na zite a pong ngel ve ci dih. No nuam mahmah dih, numeite bang kipei pah ziahziah hi lai ve. Nik bang a thak khan teng lai tua kikal in a, kiho kikal in a. Tua lungdam luat. Sia, nang tua tung nong pai cil, nang pai naih teh zah ngan pal. Heu, 200 khong, kuamah kiang na gen kei uh, ci-in no pia thei e. Tua pen hi thei lo. Na sia uh hi lo. I sia pen a tuam ahi ve. A ngah ding a tuam. Lap gip ahih leh tua lo te ahih leh bel no thu thu maw. Tua hi ciang ngai biakinn mah khia tektek ding hi ci. Bang hangin ah Topa in an pal hong kal hiam? Bang hangin an pal piak kul hiam? Dena Lai Siangtho gen mah bangin ah, na ansalte, na lenggah tuikholhnate dimlet ding a, na ansalte an tawh kitawl, kilawi ngei lo dingin na hau ding hi ci. Pasian na a sep ciangin ah a mite hong ngawt ngei lo hi. Dan hong piapia lo hi. Hong mawhkalh lo hi. A gilkial a hong ngen hi lo hi Pasian. Pasian a zawng a ei an pal hong kan hi lo hi. Pasian hau lua hi. A hauhna bangci thuk thei ding ka hiam cih Topan lampi hong khunsak hi a, tua lampi ngah theih nading an pal hong khia un. Na bante ka hawmsak nawn kei ding hi a ci Topa hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin ban a hawm lo ding Topan thupha nei hi. Tua hi cianga tuni-in ah i lungkhamkham khong lungkham loh nadinga tua an pal a kikhia hi ve. Mai kha ka bil a cing ta maw, tu kha a cing ta maw, mai lamah bangci, khon hong hoih ta maw, company hong kibei ta maw, cih khong nang lungkham kul lo dinga an pal a khia hi. I mailam pen a thei Topa hi ve. En pen na Pasian tawh i zekkhop loh mana na pen a hun, a hun mah a kilungkham mana a hun ciang lungkham ding hong piang ahi ve. Sawma khat khel khe den man tak hi o. A hun manin Topan na hong sem. Mi a lungkham zong nang a lungkham lo dia Topan a vantung kong na hoihkholhna hong hon ding ahi ve. An pal khia o, na sumbawm dim den ding hi ei. I ban khawng dim cih bel om thei lo maw? Yah, Nu Niang, yah, Pa Thang Nopi in America khawng sum kisam lopi, card na kai lel, card kai kai lel ve ua ci. Sum maw, kisam vel lo. Mawtaw khawng zong bang haksa dia, lena tai hi lel lo maw ci mah bang. A ngap luai ve, tun bel ngap nawn ken maw nunglam. A beisa lai mawtaw zong hawl, mawtaw hawl zong license a kiphipih dektak ahi ve. A inn mai ciang a kitunpih ta license mai ciang. Sum zong a man tua card sungah a bei thei lo hi takpi, tua card sungah. A sungah a sum tampi om de thupi in a card bel i siatsak kei gal leh kai, kai, kai teleng sia khol lo maw. I duang lai ngawp kei gal leh. Tua zah a bei thei lo dinga a nei Topan na sem nuam a thupha hong pia nuam ahih manin an pal pawi limtak na bawl uh a ci hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Tua Pasian in nang thupha hong pia ding, kei thupha hong pia ding ahih manin thupha ngah theih nading lampi hong honsak hi zaw hi. Hong khelbawl hi lo hi. Dan hong tuaksak hi lo hi. I siate zawng lua in ah si dektakin ci hi lo hi. Ei thupha ngah nadingah hong hon, lampi hong honsak ahih manin ah tunin a kipia hi zaw hi. An pal thupha pen Topan a lamdangin i pawlpi sung hong pia ta hen. Mailam a lawp semsem ding Topan thupha hong pia ta hen. I piaksa mah bangin ah a tam theithei khia kim dingin ah mailam ah a kihanthawn pawlpi i hi hi. Halleluiah. I pawlpi hau leh eimah i lungdam ahi ve. I pawlpi cidam leh eimah i lungdam ahi ve. I pawlpi sungah hauhna hong tung ziahziah leh eimah lungdam ahi ve. Pasian in hauhna nei mahmah hi. Kha hauhna la nei, taksa hauhna zong nei ahi ve. Tua ciang taksa hauhna i neih theih nadinga piakkhiatna zong i hansan kul ahi ve. Halleluiah. Cil tautau a na piak le Pasian zong hih lai pan cil tautau mah hi ciang hong pia. Na khiat zuahzuah le Pasian zong hu mah a ci ve. Ei khiatna, ei tuhna tawh hong pia hi ven. Matthai Lai Siangtho sungah nang tehna lawh mah tawh hong teh a hong thuk kik ding Pasian hi, ci tektek ahi ve. Nang piakna seng, seng zong thei hang maw, tulai i leh nang piakna pong. Tua hi ciangah tuni-inah piakkhiatna a hat mahmah khawng maw na en en vo. A khangah, a ta khangah mi sang nuamsa zaw hi. Hau na pia a cil teta maw na en vo. Cil mahmah. Khai tuh ngei lo cil mahmah i cianga a neihsa pen hih cih kicip, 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 kicip lelin pung ngei loin a tut a sanna zong, a banna zong kithei nawn lo. Hauhna i cih khawng maw, Pasian in lemsak kei leh bei ziau lo. I awina hi kei in tua zinlina Mandalay a ban a buppi a cimsuk ahi ciang, a sung a sum khempeuh, a nasem khempeuh sun laitak ahi cianga kikan thei nawn lo. Ban sungah sum koih mihau khempeuh zong kan na dan om nawn lo. Tulai hih lam hi leh tuahsiatna i ciah bankruptcy ziau maw, taya kisuai thei nawn lo. Pasian tawh kopkhop hauhna thupi pen hi. Pasian zeksak neihsa thupi pen hi. Halleluiah. Tua hi ciah Pasian in hong zekpih, hong ompihna pen Pasian i piakna hi ve. I piak kei le maw Pasian in tavuan la vet lo. Hong gal et hi ve. I ap kul tangtang. Sawma khat tawh ap ding. Tu laitak nasepna ah 10000 a neite in ah 1000 pia lecin tua a 900 pen Topan hong zekpih bek hi ve. Tua hong zekpih loh sum pen bang cianga bei ding kithei lo. Bang hunah bei ding kithei lo maw? A bei nopte bei hi lel. Ahi hang Pasian tawh na zekkhop teitei tenten neihsa pen kip ahih manin ah, tunin a kip a kho Pasian tawh i neihsate zekkhawm ding hi hang. I lungsim zong zekkhawm ding, i pumpi zong zekkhawm ding. Tua hi cianga na khat peuhpeuh ahi kihte in ah cil teltal lo ding. A pai a lutna hih cia a phak leh, hih cia bang a phak leh, piakkhiatna hih cia beek phasak ding. A lutna hih cia deih in, a paikhiatna cianga phimbil vang cia na paisak leh, piang vet lo na sungpuak neinai ding. Sungpuak ding. Tua hi cianga mailamah a pia ziahziah pawlpi ding Topan thupha pia ta hen. Halleluiah. A pia ziahziah pawlpi ding Topan thupha pia ta hen. I lungkim hia? Tha i ngah hia? Pia ding. Tua hi leh maw Topan a na hoihte hong pia ziahziah ding hi. Ei na deih a beipak ding, bizu kawm khawng a cian lel ding khawng a sum zang ziahziah in Pasian a ding cil cih pen tunin hi thei nawn lo. Hi thei nawn lo. Amen. Halleluiah. Amen. Amen. Piang sei nawn lo tua bang. Khanglawhna, Topa adingin khanlawhna i piakkhiat zahzah Topa na sem ding hi. Tua hi ciangin ah tuni-in ah bangzah pia ding cih pen an palpawi ning gen thei lo hiang. Ahi zongin ah hi thei leh kal khat ai mai kum ciangin ah pia ding. An pal ni na 30000 kingah ei khawng ci ding. Amen. Amen. Ken nak gen ngam lo, nak ci ngam lo e. 30000 khawng tam nawn lo. Million ci khawng a tam hi nawn lo. Tun ei teng lakah na neihsa tawh tuat leng maw 1 million a nei tam mahmah te. Nidang a million na, million na cin nasia tak ahi hi. I ngaihsut le maw, tun million na. Pa Sum Mangte sai bang 2 million hi maw. Million na hi khin e maw. A sai uh maw. Ya, Pa Khup ko maw le. Ya lam a ya. Pa Khupte uh inn pen 7.2. Teng 720,000. Almost 1 million. A inn lui uh tawh gawm le million na hi ziau. Pasian in maw hong piak nopte million na a suak ding tam mahmah hi ve. A sumtang a million na hi lo, a van a million na a nei tam mahmah ta. Tua hi cianga 30,000 pha ding ci khawng tam na sak khak lo, tam dek lo. Tam dek lo. Pha zo dinga Topan eite na ang sem thei ve. Eite tung pan kaikhawm le maw. Tua bana lak koih ngam lo, pawlkhatte inn sunga lak koih ngam lo, mawtaw buk a koih sek, belkawm a seng leuleu, lawmpan an huan ciang mu leuleu, selphei leuleu. Tawmna, i pa puapuai cia lam ngam lo cih khat om hi lo hiam te i kiangah. Lam ngam lo liangah i pa puak sang pawlpi ah pia ziau. Pasian in hi lam pan pia ziau. Amen. Tua hi cia Pasian a piak khempeuh sup ci om lo. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi maninah Topa a dingin piakhia ziahziah pawlpi i hih manin lungdam hi hang. Pasian a dingna a sem penpente lungkim tawntunga sup ci om ngei lo hi. Sup lohna penpen inah nget in a nek theih loh. Gutate in zong a guk theih loh. Selsel zong a kul lo Pasian banah sum na khol un ci ve Topan. Pasian ban. Leitungah la nuamsa ding, vangam tun cia la thaman hawm, thaman ngah viauviau ding. Khangnote in leitungah, vanah thaman ngah ding ci ven maw, lukhu. Leitungah la piakhia mel lo, vanah la thaman kiawm cianga khuadakdak. Lawmte ngah teng haza a i om khak ding. Guai, vanah ki-enna om lo ci hang, koi ci tam mah tawh kei zong hih thu ka tel lo hi na, no hong dong zon ning a om dia, thaman kihawm di ci leng lukhu a ngah tawh ngah lo, ken lukhu ngah lo kei aw a cih khat nidang a la om e. Kei banga lukhu ngah lo mite, oi, ta bek ing, a bit ten, oi, ta bek ing, ci, a bit ten. Khat om e, gamlai nungak ten, la pawl, action sa dua lai ko siam sa peuhmah e. Tun tua sasate khong he, koi am diam thei khang inah. Tua hi cianga thaman hawmna om ding tuate ngah kei mawk leng, hih leitung pen kikhualna taktak a cing om vet lo. Pasian thu bek kikhualna om. Piakkhiatna zong Pasian thu bek om. Leitung a kikhual tluak kisa inn khong, inn khong leilei maw. Inn khong puahpuah. Hih lai-ah bel om tul taktak ning ci puahpuah. A puahkhiat sawt lo a mai kum cia zuak lo phabawh. Om tul theihna om lo. Khuakip lah om lo, muanhuai khat om lo. Khazih sunga piakkhiatna bek muanhuai hi. Khazih sunga piakkhiatnate kip tawntung hi. Na dangah i cil sang, na dangah i ci, i piak, i hangsan sanginah Khazih sungah piakkhiatna hangsan lecin ngah kik dih hi ve. Tua na dangahte bel, ya paisuk ya, deih loh pen ahih leh bel restroom ah paikhia. Tua hi mai. Tua hi cianga tuninah piakkhiatna cih pen mailamah hangsan tawh piakkhiatna a pia dinginah hanciam ding hi hang. Sazian i piakkhiat dih ciah sazian siam mahmah inah. Maw, Pasian a dih piakkhiat a sazian kisiam mahmah in. A yang i deih i ngah ciang, phamawh kei, bat lak lel ning ei, food stamp kai leng zong ngah lel lo dia. Tua la food stamp tawh kikai thei lo maw. Ci, tai zatzat hi. Kitai zatzat hi. I pi i hih nopteh a sazian kisiam lel hi. Tunin Pasian a piakkhiat nading a siam ding Topan mimal thupha hong pia ta hen. Hih bang hang gen ken, no hong hausak nuam, amen. A zawng deldal ding kideih nawn lo, kideihsak nawn lo, amen. Hau viavua ding, amen. Mawtaw khawng hoih vuanvuan a tai vuanvuan ding, amen. Aina, Mazda hoih lo khawng tawh taitai nawn lo ding. Tua hi ciah kong deihsakna lian lua tuang gen hi zen ing ei. Ken sum tam a deih hi lo. Kei sum ken deih mah, sum tam deih mah. A yang kei deih mana ang gen hi lo. Thupha ang deihsak lua. Amen. Halleluiah. Siapan thupha hong deihsak mahmah hi ci na ciamteh vo. Nong deihsakna lian sia eng ci phei bek vo le. Amen. Halleluiah. Tua hi leh zong zi khong mu zo pah vangvang ding e maw. Taktakin tangval lai in cil tehtah cih khong zong numeiten tangval cil khong a mihai a mu hi. Ka takpi. Pawlkhat maw tangval in gamtat hoih mahmah, thuman mahmah, cil mahmah i ciangah numei zong mu vet lo e. Pawlkhat maw gamtat zong hoih lo, hi phulphul. Hi phulphul in, tangval hi phulphul in, bel zong pong mel lo, a yang cing mahmah i ciangah numeite kituh nainai e. A bang cia le cing. Bang hang, amah cing. Amah cing. Tangval cing mel lo khawng bel mudah leleng a cih hi pai ve. Tua hi ciangah Pasian in zong a cilte mudah leleng cia. Bang hang, ensan lo maw, mudah. Mudah le ensan kibang lo. Thupha piak dia man sayan a koih lo. Ang hang, aman lampi hung hi ven. A lampi tawn kei le bangci thupha ngah ding maw. Tua hi ciangah tuni inah Pasian a dinga ken thupha i ngah dinga hong deihsak ngiat. Kei zong kideihsak ngiat. Kei zong a khia hi ngei. Ken bel za khia lo. Khatvei hih lai-ah siate khat khia, bulam dan khat. Tua lo Kawlgam ah Siapa Mang zong ken kha. Ken bel ka piak teng 500 tawm pen hi. Mi khat ka piak vet le. Ka kiselhna hi lo, thupha ken deih. Kei kisam zaw kan no sa. Bang hang, ken za khia leng kei le kei kipia hi ven. I tunglam i siate ka khak kul e kia. Kong gen khelh khak le Topan maisak. A yang kei zong a kisam kan a ci kai ve. No zong thupha na ngah bang ua, kei zong thupha a kisam kan. No zah bangzah khat kisam zaw. Tua ciang ken mi, ka gen mah kei zong ka piak le, ka khiat kul, ka piak kul. I siapite ko, amah, mihing zong kimci ciat, mihing a ci. Sim beng zong kimci ciat tangzang kinei ci ven maw. Sia Vung in sazuk sial lu kipuak ci hia le mah le. Sazuk kipuak ci di pen sazuk sial kipuak ci hia khat a khat ci khat. Ka mangngilh thei lo, pauna khat. Tua dan khat i kiciaptehna tuamtuam hi na. Tua hi ciangah ei zong i tungah district om ei, section om ei, district om ei, general om ei ve. Siate zong tua bangah pu thupha i dawh nading tung a kinei ve. I dan tuak nading hi lo, thupha i dawh nading tung a kinei. Thupha i ngah ding a kinei. Tua hi ciangah tuni inah an palpawi pen nak takpi in thupi hi. Thupi taka a la pawlpi man hampha hi. Na piak thuphate uh ngah takpi ding hi uh teh. Na piak an pal thuphate uh Jesu min tawh i kipsak hi. Halleluiah, i vekpi in dingto ni. Nai bangzah a thupha guah bang zu dih hi cih sa man lai dia. Ui, nai 5 khong na sat ve thei lo kikal in. Sa thei dia. Thupha guah bang, thupha guah bang hong zu dih hi. Sa teitei ni tuni bel bang bai zong inah. I manhak zong inah a kitel siam ni hi inah. Hih lai labu ko mah le. Tedim labu.